Fefu ami zi so ba grup da'a, u'owai ami fefu ya'ahowu. Nifatunögu judulnia Sohujat-hujat Abang Elia di Hulu. Ya, khömi da'e, khömi sohujat-hujat ia. Khömi mifiroriongo, mifake da'a. Ya, mifake da'a. Hana wa arörö ami wohujat-hujat nawömi ua? Nihujatmi giai ba niha khöda. Tenga u'awögö Abang Elia di Hulu da'e. So zowa'ö bodo, so zowa'ö dungu. Ngawalö. Ulau ma'iki ba da'a. Ulau manö ma'iki-iki. Na menurut ndra'odo, sangua sohujat-hujat nawönia si mane dö, mungkin lebih dungu. Tola kinai ia, igugat presiden. Ya'ugö. Hadia nifaluau ba dania? Awai. No, bisa. Awai khönia. Ha gabölö mango'aya manö ami. Nifaluau göi ladoi. Arörögö manö. Na sindruhu tafaigi-faigi manö, na memang betul nigugania ya, oke. Kalau salah ya, tafaigi-faigi manö. Moso ndra'ugö, lalö horöu. Kata manö ita. Fake guto. Mifake guto, eh? Mifake guto, bi mifake da'a. Percuma no sekolah. Na dö halöŵönia ha wohujat-hujat nawönia. Wango'aya nawönia. Niha khöda, gabölö mango'aya. Terus agabölö ba galagowi. Ah, si mane dö. Contohnia si mane dö rata-rata niha ba grup da'e. Gabölö mango'aya. Saranku khömi, mikhai gitu. Mikhai gitu, mi'ae balaza, mikhai duo. Noa, mohare ami. Daripada arörö ami wo'aya-aya nawömi, wohujat-hujat nawömi. Awai khönia. Ya. Khömi fefu da'a ua. Sohujat-hujat na Bang Elia di Hulu. Tenga u'awögö, ba tenga u'awögö. Ya'odo pribadi ne ya, ya bangga selaku anak Nias, dia berani. Ya, saya kita ta'akui dö. Lah, ndra'ugö gö, hadia nifaluau? Ao, tola ba dudu nifarö, kan? No ba dudu nifarö, ba seha ndra'ugö. Awai khönia. Sakali tö, mifake da'a. Mifake. Na, molili na'i. Ah, mifake. Ya'ami so ba grup da'e. Bi mihalö rörömi na, bi misusului gogo nawömi ya ta. Tasusului gogoda. Gogoda samösa ne tola na tola tasusului. Moso göi ndra'ugö ba lele-lele ya ba komentar ua ba zi mane ta. Hana, hadia nifaluau? Hadia nifaluau sofu? Ha? Hadia göi nifaluau hadia kan? Atola nifaluau, ufaigi rata-rata si so ba niha grup da'a, mi'ami ba lafo, mita ba lafo, tamane be'e masa pasoloki. Ah, awena do padi ta. Takomentar, börö me no masupi so. Ah. Tapi na no tetutuniku dania, awai gödo ia. U'andrö khöda, bi tahuja-huja nawöda sa'ae, tafaigi-faigi manö ba televisi. Moso ndra'ugö mangangai horö ndra'ugö. Lö tatu miföna, kan? Ala, ube döimi ba da'a hapai langu. Hapai langu. Ya, tafake da'a sakali tö, tölu kali ua, tafake guto. Guto bi tafake da'a. Ah, böi na ta'ila ma'ifu gambara si mane da'a, baso beritania. Jelas. Böi terpengaruh ndra'ugö ba hoax. Ya. Iŵa'ö da'a göi ba. Fabögi niŵa'öu. Ah, si mane misi tou fabögi niŵa'öu, fo andrö baso. Baso. Ah. Na no mengerti ndra'ugö, baru komentar. Hagi na'i judul nifegimö, ba gise ndra'ugö gi. Apa ikhania? Awai khönia ami sa'ae ba grup da'a, sohujat-hujat de, khususnya sohujat-hujat Abang Elia di. Hanya satu buat kalian. Fuck. Ya. No. Pakai ini. Ya. Hasilnya dania niŵa'ögu kawai. Zi so ami, milau zi sökhi wi mitalamoga gitö, takhai duo, atau mi'ae ba lafo ne ba mibözi-bözi gitö ba no, daripada mi mangai horömi, ya. Ya'ahowu fefu. Salam botak.